Bunsa semuanya, mari kita lihat bagaimana sih cara penggunaan Cesa yang baik dan benar. Pertama nih Bunsa, oles Cesa pada bagian dada bibi. Lalu coba untuk pijat secara lembut. Lalu oles pada bagian belakang punggung. Tangan si kecil, kaki si kecil. Sesimpel itu pakai Cesa pun. Yakin masih ragu buat pakai Cesa? Yuk langsung order sekarang. Ibu pintar, pilih Cesa aja.